Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. 2026, 1 mac 27 tarík mongolbar. 40 lak, 50 lak mozolum babáiyain, mozolum mabóinain. Allah subhanahu wa taalar rahámot loiyaré, Allah ye dase beggúnore, ze ze decót asé, hé decót, Arkanor bútore óite, Bangladec, India, Indonesia, Malaysia, ze decót asé, Allah subhanahu wa taalar rahámot loiyaré, Allah ye gom raikké bóli acá gorír, ferecani, mosibotore, ocántire Allah ye dur gorouk. Hár biyárimare Allah ye dase céba gorouk, mosibotore dur gorí douk, ferecanire dur gorí douk. Allah bade añárattú duniyair mazé ar kiyé nái. Beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala ye onorá dase fottí ezzone nizor right olla, mozolum mabóinaindor right olla, Arkanor zominor mazé kiyamot aibán Islam zinda táibolla. Mosjid modorasa dase ehón dase bon ói giyé de, mosjid modorasa, hoborostan añárar dada dadi bafdadar. Añárar dase Arkanor zomin, añáralla ek sára zaga duniyair mazé honikka nái Arkan bade. Hé zaga zomin olla zedún báiyain de, macállah, báfa sinta gorór. Allah subhanahu wa taala onorá jazakumullah khair, Allah jaza háin nosib gorouk. Mor bazi ókkol, fura duniyair mazé e Ruáingga olla hodin de théng ottóle dase meçi sára koum duniyair mazé eggúa dahá zadde. Ar honikka nái. Kiyólla? Añárar Ruáingga ar Ruáingga ye dase nakodoror gorór zoriya, ezzon ezzon dase ducmoni gorór zoriya, ezzon ezzon dase zulum gorór zoriya, ziín niki zalem, terrorist, military terrorist, Mog, Buddhist Mog, Napi Haiya Mog, Agura Funa Mog, Agura Funa dase Napi Haiya Borma military, iíne dase. Aijja Islam de tolla dase, añárar dase zulum gorí dase, aijja dase. Keéngorí goijjé añárar zulum? Nizor Ruáinggar Ruáingga dase tabbe banai di, dalal banai di. Dhoór dhoór dase ouda diyaré, MI tabbe. Baade dase fara ma dase ukóta banai, kutta banai, cíkiri banai, kutta ókkol dase banai banai. Nizor koumor áte dase, koumor áte zulum goráite goráite akérottú dase eddúr mazé loi aine de. Ze Ruáingga dase, hé decót ma dase. Thaim no za buli dase, hé decót dase. Asóli bacínda óiyaré dase. Táki baade hítararé, añáráre. Akérottú dase, e Ruáingga Ruáingga lagai di. Zalem terrorist Mog adde terrorist military. Ruáinggare akérottú sifir gorí aré dase, akérottú dase Bangali kar dhora diya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aijja ze niki báca Mog ókkol dase. Sri Lankattú, Tibbokottú, Indiattú, Bangladecóttu, fottí decóttu dase. Mog zaiyaré dase, hé zagaré dase. Ruáinggare dase. Mari mari hótom gorí gorí. Militaryr power loiyaré dase, Moge dase. Héçe dase Ruáinggare dase kini kini dalal tabbe banai. Ruáinggare dase nissá nabut hótom gorí. Aijja dase hé Ruáingga dase duniyair kuna ba zaga, zaga ba zaga, fottí decór mazé Ruáingga dase bekari adde. Aijja dase zulumor cikar. Fottí zagar mazé Bangladecót so, Indiat so, fottí decót hondilla zulumor mazé. Arkanor bútore ende zulumot, zulumot, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aijja nizor decór mazé Arkanor bútore dase gór bari báñgi, fura diyaré dase Ruáinggar, Ruáinggare dase refugee banaiyaré dase mar bútore raikké, Arkanor bútore raikké fottí zaga. Aijja dase hé Ruáinggare dase Bangali buli hoiyaré dase Bangali kar dhora di. Ruáinggare dase aijja dase embassy kar dhora diyaré dase. Ruáinggare dase aijja dase nissá nabut gorí dase, akérottú dase sifir banai dase. Bangladecór mazé dase haçi mari dase durai diyé de. Aijja no, e zalem terrorist, military terrorist, Borma terrorist Mog. Beca beci dase Ruáinggar uore dase, aijja dase, añára Islam diyan olla dase, beca beci naforat adde, beca beci hingsa adde, beca beci dase, añárar uore dase, Ruáinggar uore beca beci dase, zulum, endilla zulum, endilla zulum, hoibar hot nai. Hín aijja no, 1942 or bout agala da 70, 80, 90 bosór ban. E Ruáinggare dase ze zulum goijje, Ruáinggar bútore dase 70, 80 bosór, 90 bosór ze maincé niki bos faiyé, tara hoibar tara Ruáingga, Arkanor bútore zara barabar foijjonto dase cánti no fa. Ocánti musibot, 24 gónta fulic ana, esi midan folana, dosana, tarfore dase tabbe dalalor zulumor zoriya dase, azo foijjonto dase. Zibá niki dase Bormar terrorist military dase, zibá niki plan loiyaré dase, goijjé, hé plan híba dase, aijjó foijjonto dase, Mog bagire dase, lagai diyaré dase, Rohingyar Arkanore dase háli gorai bade, ze kessú nahi Rohingyar inore dase ódode. Cótor mazé dase ódode 50 zon, 60 zon dase tabbe banai dase, aijjó foijjonto dase, e Rohingyar dase, Rohingyar dase ódode mole mastor hínore kiniyaré dase ódode, zendilla dase manúic tabbe ókkol kiniyaré dase, aijjó foijjonto dase kessú Rohingya asé inore dase, ze zulum ókkol gore aijjó foijjonto dhak, mak, folana, dosana, uggwá guru zogarai no fare, kessú kam gori no fare. Rohingyar dase ódode fara fara dase Rohingyar tabbe ókkol dalal ókkol banai di dase, inore dase ódode nissá nabot ocánti, ferecani, musibot asé de, dase hon halotot din uore Allah bade honikke honi fare. Arkanor bútore asé de bazi ókkol. Yar bade fura duniyait zaga ba zaga asé de inot asé. Fottí decót asé. Uggwá gór baile ek din, dui din, tin din eri. Aijja dase hó bosór man, 60, 70 bosór man dase maincóttu bodda céi no, oinno decót zendilla añára sahara di. Allah subhanahu wa taala aró dase sahara dibolla Allah subhanahu wa taala kobul gorí louk. Fottí zone dase ze ze decót asé, hé decót dase nizam kanunore dase ehteram gorí, izzot gorí dase. Añára dase, hodún dase, gór baboni dase, tarare dase cúkuriya gorí, tarare dase izzot gorí dase, añára solibálla kucíc gorí, incáallah. Allah dase, tarare dase, aró dase, bout beci dase raham dibo, izzot dibo, izzot goríbolla dase, Allah subhanahu wa taala toufik dibo tarare. Mor bazi ókkol. Aijja dase, Rohingyar bútore dase, aijjó foijjonto dase, tabbe dalal munafiki. Aijja dase, Mog, Borma, hondilla dase, Borma ókkol dase, ziba niki terrorist Min Aung Hlaing dase, ulda accíl de, NUG buli hoór, Mog buli hoór, Mog party, tarfore dase, Borma party, iín dase, beggún dase. Ekói aré ziyan niki dase, genocide ór dase, case soler. Aijja dase ekkán Allar rahámot loi aró dase, ekkán dase ziyán niki dase Gambiyar torfóttu ekkán dase, ze ekkán niki dase ICC court or mazé mamala diyé. Ziyánor mazé zettór mazé mamala soler, aijja dase zibá niki terrorist, military dase zindigi bór dase dua hát de munafiki gorí gorí dase, fura duniyare dúka di di, dúka di di dase, fura duniyare dase, Cinore dase, héndilla dase, Rusore, Indiyare dase, ítara dase, decóre lagai di dase, aijja dase, hé Rohingyare dase, tabah de borbad gorí bade dase, aijjó foijjonto dase, te dase, munafiki adde dúkar mazé dase, inkar gorár mazé roi giyé, hasbi Allah wa ni'mal wakil, etó zalem. Allah tará dase, duniyaittú dase, e Borma adde terrorist, Mog terrorist, inore dase, nissá nabud gorí bolo. Rohingya beca beci mozlum, beca beci dase mozlum. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, beca beci mozlum koum inore dase. Hondilla gorí maa boinandore zulum goijjé de, keéngorí dase, Arkanore dase, házar házar bosór agottú dase añárar baf bái ain, maa boinain dase, keéngorí dase, zolore saf gorí dase, keéngorí dase, yián dase Arkan banai de. Hé Arkanore dase, aijja dase, zettór mazé Arkanore, Arkan, hé Arkanore dase, fura duniyaittú dase, Mog ókkol ziyarot dase, Borma ókkolore dase, átol loi ar hókumotore terrorist military átol loi dase, Rohingyare nissá nabud gorí dase. Aijja de héçe bútore dase, Rohingya ókkole sáth di dase, aijja dase añárare dase, fana nissá nabud gorí dase, fura duniyait dase, zaga ba zaga dorbodor gorí, bikari adde dase, rastat dase, bikari banai félaiye, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Honno hon decór mazé kúci dase, ze decór mazé zin goijjé, hína dase nissá nabud ói giyé ódode éçe. Ke gór bainné, ke dase bóut dilla, bóut dilla no goré né, hín dase ódode hé decór mazé ki Allah? Hé gyan, hé decór mazé ki, ki, añárare gór baisé bere, añárare hín goríbolla raikké né, te ki goríbo? Besara hín de dase, gór keriyale, mer keriyale, folana, 50, fonda fora legi ale, hon halotot, hon dukkot, hon lanot, hon dilla lanot, añárar kobor gore. Allah subhanahu wa taala ye fottí zonore hedayet di. Beggúnor ettefak ettehad ói aró dase. Fura duniyait dase, e Rohingyare raham korom goríbolla dase, añára duniyaittú dase, añára dase, beca beci dase, fura duniyaittú óite, Allattú óite. E guná goijjé de inor dase, añára dase, guná ókkol, naformani ókkol Allar loi goijjé de inor dase. Allattú maf sai, fura duniyar koumottú dase, añára dase, Allar hañsé dase. Dua gorí tarare dase buzai, keéngorí dase añára dase, Arkanor zobinor mazé dase, thain an saliyare, e decot dase, hók liyare, añára dase, Rohingyar azadi dase, keéngorí faiyum de. Aijja dase terrorist, military terrorist, Moge dase, keéngorí dase añárare zulum gorér de aijja dase, 1942 lotta dase, 1942 óite, 94 óite, 2012 óite, 2016, 2017. Añára dase, keéngorí dase, hotta terrorist, hondilla dukabaz, hondilla munafek, hondilla zalem, hodún dase boddin Buddhist, ine dase hode folana iye maijje de hode, hasa iye maijje de dase, añára sáde hailla binna na, hodin iye, aijja 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór, 80, 90 bosór dase, añárar dase, koum ókkol dase, keéngorí dase, ki torika dase, hottór fara ókkol dase, fura di. Mondu Busidongor mazé dase, keéngorí dase, musolmanor zaga zobin dase, loi liyare dase, Mogor fara bái bái, gór bani bani dase, Mogore di diyare dase, musolmanor dase zaga zobin fana gorí félaiye, manna mata nama accíl na ekkán zaga. Aijja dase, hín dase, kiyór zoriya dase, hoto folana zoriya, engere dase, basibolla sodde, zalem terrorist. Tarfore dase, Allar lanot adde, Allar naformani zine na dase, Mog Bormare dase, terrorist sáth der, Rohingyar bútore na, Rohingya hodún nam diyare, musolman boli Rohingya hoiyar, hítarar uore Allar lanot. Allah subhanahu wa taala beggúnor hedayet douk, beggúnor ettefak ettehad ói aró dase, keéngorí dase, mozlum maa boinain de dase, añára óite, Keéngorí de asé Arkanor zobinor mazé cántir sáte zindigi guzari faijjum de, kiyamot aibán Islam keéngorí zinda táibo de, mosjid madrasa keéngorí zinda táibo de, Allar din keéngorí de asé Arkanor bútore zinda táibo de, sahaba keram ajmain radiyallahu taala anhum de asé, dinor fásaiyaré de asé, Arkanor bútore de asé, din foóñiccé de asé, hoto házar bosór agottú hé dinoré de asé Allah subhanahu wa taala zinda rakíbolla fottí zonoré de asé toufik douk, beggúnor ettefak ittehad óiyaré de asé. Siín niki de asé, ódun de asé, party nam di diyaré de asé, terrorist ókkol de, terrorist ókkol de, Bormát de asé, dalal de, tabbe boniyaré de asé, RSO, MRSO, Nobi Sinna group, baade Nasrullah group, baade de asé, Islami mas cóitan ókkol de asé. Tuáñra de asé, beggún de asé, ettefak ittehad óiyaré de asé, keéngorí de asé, maa boináindor basé yián no goríyaré de asé, keéngorí de asé, zeggúa niki hók jamaat, híbaré de asé, fisali de asé, aijja foriyaré de asé, híbaré de asé, ducmoni goródde. Zalem ókkol. Duniyar mazé asé, ze hono decór mazé, ze hono koumottú asé, zodi giyan no tákile, uggúa asé party banaiya zodi, 1 lak 2 lak zodi banaiya no tákile, héndilla asé military army ókkol zodi no tákile, asé, hínoré asé, koum hínoré asé, honike thénga foijjonto no gone. Aijja hétolla no, aijja asé, eddur óilam de. Te 2 lak 2.5 lak asé, añárattú asé, héndilla asé, jeic banaiyaré, héndilla mujahid banaiyaré asé, añárattú asé, héndilla asé, tákile zodi, toi asé, añáráre dhoraibo, baade añára asé, uggúa asé, koum buli duniyai mani loibo. Ar terrorist, Mogor terrorist military mani loibo de. Hétolla buzi faijjó buli acá gorí, añár torfóttu hono hotá goitté no fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Shukran.